Good afternoon to all, distinguished guests, senior officials of the university, directors of the School of Studies, research scholars, students, colleagues, and my dear friends. It gives me immense pleasure to welcome you all to a program on Hindustani classical music that has been supported by the Society for the Promotion of Indian Classical Music and Culture amongst youth, in collaboration with the Ministry of Culture, Ministry of Education, Ministry of Youth Affairs, Government of India, and SRF Foundation. It is worth mentioning here that Speak Mackay is a non-profit, voluntary, non-political, and participatory student movement that was founded in 1977 by Dr. Kiran Seth, Professor Emeritus at Indian Institute of Technology, Delhi. It seeks to inspire youth through experiencing the mysticism embodied in the rich and heterogeneous cultural tapestry of Indian and world heritage, with a hope that the beauty, grace, values, and wisdom embodied in these arts will influence their way of life and thinking and inspire one to become a better human being. Established in 1982 as a corporate social responsibility arm of the SRF Limited, SRF Foundation is dedicated to the transformation of education in the country. Currently, the SRF Foundation champions the cause of quality education in India and runs one of the largest community programs in and around SRF's manufacturing plant locations as well as in other parts of the country. Krishnakanta Hondikul State Open University would like to wholeheartedly thank Speak Mackay and SRF Foundation for bringing this event to our institution. We are indeed honored that Sri Omkar Dadarkar, one of the leading vocalists of the present generation in the field of Hindustani classical music of the country, is here with us, who will be performing in today's program. He will be accompanied by Sri Suprabhat Bhattacharya on tabla and Sushanta Chaudhary on harmonium. May I now request the Registrar of Krishnakanta Hondikul State Open University, Professor Pranjin Bora, to felicitate Sri Omkar Dadarkar with a Phoolam Gamusa and a bouquet on behalf of the university. Thank you. I once again like to request Registrar Sir to felicitate Sri Suprabhat Bhattacharya with a Phoolam Gamusa and a bouquet on behalf of the university. Thank you. May I once again request Registrar Sir to felicitate Sushanta Chaudhary with a Phoolam Gamusa and a bouquet on behalf of the university. Thank you, sir. I would now like to request the Registrar of Krishnakanta Hondikul State Open University, Professor Pranjin Bora, to address to all this audience. Thank you, Trisha. Respected all the colleagues of the university, and I have also seen some of the guests present here, and especially the center of attraction of today's program, Pandit Omkar Dadarkarji, and in tabla Suprabhat Bhattacharya, and in harmonium Sushanta Chaudhary. So I welcome you all on behalf of the university to this program particularly. So everything is ready.
Therefore, I think that when music is inviting us, we should not take much time. Once again, I welcome you all and invite you to be charmed by the charm of these three artists today. Thank you. Thank you, sir. It is my privilege to introduce our talented musicians for today's program. Presently attached with the ITC Sangeet Research Academy, Kolkata, as a junior guru, Sri Omkar Dadarkar inherited the art of music as a family tradition and was initiated into the art by his parents, Sri Srikant Dadarkar and Srimati Shubhada Dadarkar, both being reputed Marathi Natya Sangeet performers. Coming from a family of musicians, he was selected as a scholar at the ITC Sangeet Research Academy in 1999. Besides, he has received numerous prestigious awards like Ustad Bismillah Khan Yuva Puraskar, Sangeet Shiromani Award and Aditya Vikram Birla Kala Kiran Award, among others. Having completed his undergraduate course in Electronics and Communication Engineering from the Radio Physics and Electronics Department, University of Calcutta, this year, Sri Shukpabhat Bhattacharya has established himself as a soloist. He has performed at numerous events and conferences like Dover Lane Periodical Music Conference, West Bengal State Music Conference, West Bengal Yuva Sammelan, Dakshini Sangeet Sammelan, and Sangeet Pyasi. Mr. Sushanta Chaudhary is presently the Dean of Activities and Coordinator at Royal Global School, Guwahati. He has held the position of Administrative Head in several capacities in different organizations and has been a resource person for different prestigious organizations in the field of art, music and culture like Guwahati University, Assam Royal Global University, India-Nepal Friendship Association, Aurobindo Ashram, Kathmandu, to name a few. His journey in the field of education and music is accentuated by a robust foundation and a relentless pursuit of modern, innovative pedagogies. Ladies and gentlemen, please give a round of applause for our talented musicians. Da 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 da
Yeah.
Sura, Sura,
Sarasa Suraga
Yeah.
ki seva sada sasura sarasura sarasura ga man ko re thavu guniyane ki Sazura,
चंदन भनिक सो आयो देख चंदा दिंदा देख चंदन भनिक सो आयो देख चंदा नभनिक सुवायो देख चंदा नभनिक सुवायो देख चंदा नभनिक सुवायो देख चंदा नभ देख चंदा नभनिक सुवायो देख चंदा नभनिक सुवायो अब तो बड़ी बेर जन दे घर मोर अब तो बड़ी बेर जन दे घर मोर नजर कंचन जिया घबराय देख चंदा नभनिक सो जाए देख चंदा देख चंदा चंदा देख चंदा देख चंदा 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 देख चंदा नवनिक सुजाए देख चंदा चंदन भनिक सो देख चंदा देख चंदन भनिक सो जात अब तो बड़ी बेर जन दे नजर कंचन जिया घबराए देख चंदन भनिक सो जाए चंदा नभनिक सो जाए देख चंदा Mama, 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 mama
gama bani di bama gama bani za ni za bani bama gama bani bama gama ta te ka ta da na bani te Baba gaba bani bani baba gaba baga magare dada gaba baga bani baba bani bani sabe kata bani bani baba bani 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 baba bani bani baba gaba baba magare dada gaba baga bani baba bani bani sabe bani baba bani baba gaba bani bani sabe kata Saga baba baga baba ni zani baba baba ni zani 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 Dekh chanda, dekh chanda, dekh chanda.